tant di ucelut. Ce ben che tu svoletis. Oh! Oh, ce premure che tu âs, eh? E vualtris dôs? Sêso di corse? No rivi a capîlu ben. Oh, Vigji! Oh, cjale cheste furmiute. Scolte, Vigji. Tu che tu zuiis fis cui insets, âstu mai pensât a trop che e pues pesâ une furmie? Jo o sai ben che i vuelin 5 milions di furmiis par rivâ al pês di un frut di 9 agns. A son tant nonononis. Ce che mi plasarès une dì? Provâ a cognossi di dongje il mont dai insets. Ma a son cussì tant lontans di me. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Vigji, prepariti, che o vin di lâ a cognossi di dongje il mont dai insets. Cemût? O doprarìn la fantasie e la magjie, come simpri, cun cheste tace di aghe magjiche. Sigûr. Nus è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf, Vigji. Mandi Daria. Ancje a mi mi plâs tant il mont dai insets. Mi plâs ancje cjatâju cu la lint di ingrandiment. Ti mandi une fotografie che nus à fat nestre mari a mi e a mê sûr, propit vuê. Maman, Carlo. Mandi Carlo e mandi fruts che o sês a cjase. Sì, e je propit rivade l'ore di deventâ esploradôrs de tiere. Vignît cun me. Aghe magjiche. Ti bêf dute. Fasimi piçule plui di une frute. O volìn la ali dal mont dai insets. Un, doi, trê, fasinus rivâ drets! Wow! Savevi che al varès funzionât! Daria, fruts e frutis, ben rivâts tal mont dai insets! Oh, ce maravee! Tachìn la nestre esplorazion! Jê e je la pavee. I colôrs des alis des paveis, che a son fats di milions di scais piçulis piçulis, ur coventin par comunicâ e par mimetizâsi, ma ancje par spaurî i lôr predadôrs. No, lui al è l'inset stec. Al à chest non parcè che al imite i stecs dai arbui là che a vivin. Ma no dome tal colôr e te forme, ancje tai moviments. Di fat si môf biel planc e al trindule come se al fos l'aiar che lu môf, come che al sucêt cu lis fueis. Al è dificil di viodi. Sêso mai rivâts a viodint un? Oh, vele, la pudiese! La pudiese invezit e je facile di viodi, no mo fruts? Chest inset al rive dongje tes nestris cjasis inte stagjon de sierade, parcè che al cîr un puest cliput dulà parâsi dilunc dal invier. E je famose parcè che e à une puce teribile. Di fat il so odôr trist al covente propit par slontanâ i siei predadôrs. Mi sa che a nissun inset i ven voie di mangjâ alc di tant spuçolent. Jê e je la pavee grise, clamade ancje pavee di gnot. Vêso mai cjatât un busut intal maion che o vês tal armâr? Inte famee des paveis di gnot e je ancje la tarme che ducj a crodin che e sedi jê a fâ chei busuts tai vistîts. Invezit no son i adults di chescj insets a fâju, ma i lôr fîs che si clamin larvis, o ben piçulis ruis blancjis che a mangjin la lane. Vigji! Sêstu rivât ancje tu? Ma lu vêso viodût ancje voaltris, fruts? Ce mataran che tu sês! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Il caiut di Federica Biancuzzi. Ven, caiut, su la manute, a mangjâ cheste fueute. Di sigûr ti plasarà. E se no ti bastarà, lin di corse jù tai prâts, cjolin une che ti plâs. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ la furmie che e sune l'armoniche in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La furmie che e sune l'armoniche e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! Cumò viodìn se o sês bogns di cjatâ la mariutine in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La mariutine e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! E il ragn? Dulà isal? Provait a cjatâlu in 5 seconts. Pronts? Vie! Il ragn al è achì. Lu veviso cjatât? Brâfs! Induvine, induvinel. Cuant fasial un inset uf, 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 uf? Cuant che al è daûr a studiâ une lenghe gnove. Ce robe ise grande come une pudiese, ma no pese e no puce? Sempliç, l'ombre di une pudiese. Cuâl isal chel inset che al salte plui adalt di un arbul? Nissun! I arbui no saltin! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Vêso viodût ce coce grandissime? Jo o 'nd ai une passion par lis cocis, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E cumò o ai propite voie di contâus une, che e tache cussì: Ursule par Ursule. Ma viodît cemût che la mê amie Nicole e fâs la filaine cu la ghitare. Clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! O soi contentissime di vêus ca e cumò us fâs sintî une filaine che e tache cussì. Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vie? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vie? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Mandi fruts! Bravissime, Nicole, propite brave. Ma cumò o sarès propite curiose di sintî cemût che gno amì DJ Tubet al fâs la filaine a sô maniere, cul rap. Provìn a clamâlu? DJ Tubet? E benvignûts a cheste gnove pontade di Sache Burache. Ehi, cussì da chê lade Ursule, se tu le cognossis, se no tu le cognossarâs cumò. Cjamò! Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave sîs e vot. Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Ursule par Ursule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Beh, DJ Tubet, propite brâf, al à parfin cjatât un passaç. Par vuê, Sache Burache e finìs chi. Une bussadone de bande di Martine e ae prossime. Mandi! Ce biele esperience che o vin fate jo e te vuê, Vigji. O vin scuviert il mont dai insets e ce che ju caraterize. Un mont cussì tant lontan di nô, isal vere? Scolte, ma a ti, di te, Vigji, cuale carateristiche ti plasie di plui gjavant che tu sês un grant mangjon di crochetutis cul salmon. Oh, tu sês simpri cussì brâf a lassâmi a bocje vierte. La carateristiche che ti plâs di plui e je chê che ti plâs imparâ simpri tantis robis gnovis. Oh, cussì sì che tu mi plasis, Vigji. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.